Marri Compuché, Marri Marri la Miem. Es un gusto presentarme y contarles un poco quién es Nancy San Martín. Yo nací en las orillas verdes inquietas de mi Imperial, viejo barrio aborigen que dio a mis pasos su mismo andar. Fui como toda niña, por su cariño a cualquier lugar. Sobre mi Imperialito fui un gorrioncillo, dulce y voraz, así soy yo. No hay más que hablar. Soy libre como el viento y mis sentimientos no sé callar. Nací en Imperialito escuchando el toquío de la machi, el ul y el canto de mi tío Rosendo. De niña en los guillatunes junto a mi padre, a mis tías, a mi tía Rosita Huincahue, a la comadre María, a todos los amigos y hermanos y la mía de mi amado padre. Nací en la sinfonía vibratoria del canto mapuche y siempre me proyecté, junto con mi hermano Carlos San Martín, en realizar esta música. Y así lo dijo el universo, la tierra y el chau. Este canto nace desde los cimientos de mi cultura mapuche. Este canto nace con el solo hecho e incentivo de que mis alumnos, mis caritas de luna, en los establecimientos que trabajé por más de 44 años, supieran de la historia y memoria de mi pueblo. Entonces siempre la hice pensando en ellos y después sola crió alas, se fue a la radio, se fue a la televisión, se fue a Alemania, se fue a Europa, a Colombia, se fue a los continentes viajando como que si fuese una paloma o como si fuese un queltehue que es de aquí, de nuestra zona. Llevo 45 y 50 años en este canto y soy feliz, plena. Ha sido una entrega maravillosa de contar sobre los héroes épicos que ha tenido nuestra historia y memoria el pueblo mapuche, de saltar a la romántica Gapitún, en donde participé a los 13 años de lo que era un Cuyerregún, junto a María y Félix Avendaño. Participé en esa maravillosa entrega de amor en donde las familias se cruzaban y conversaban para que estas parejas fueran felices y que ahora los hijos son grandes personalidades que hacen grandes fiestas y organizan grandes cosas en la comunidad de Malarcahue. Orgullosa de llevar esta sangre por toda la tierra, por todo el planeta, de pensar que somos una sola sangre y que esta sangre mapuche que late en mis venas va a ser toda la vida y quizás de vidas futuras, que la amo, que la respeto, que la valoro y que la historia y memoria se ha impregnado en mi ADN. Soy una compositora que es un puente creativo, pero que la música no es mía ni la creación, sino que es de ustedes, de mis niños, del país, del mundo. Eso soy, libre como el viento y mis sentimientos nunca lo voy a callar. Junto con mis amigos también voy al abrigo de la amistad. Siempre, siempre, siempre amo los animales, disfruto debajo de un cerezo. Comer una manzana y le doy gracias al chau en lo más bendito que me ha regalado mi cultura y que me ha enseñado a valorar. Amar los ríos, las montañas, los bosques, los volcanes, los valles y los cerros. Respirar ese aire continuo que me da el oxígeno, la madre tierra, y amarla, que son y fueron y serán enseñanzas de mi antepasado. Amo a la naturaleza, amo a mi imperialito, amo a mi vida. Peucayal la mien.